Ciao a tutti, bentornati sul canale. In questo video 6 mostrerò come cambiare il nome della vostra base in eFootball in modo semplice e veloce. Iniziamo. Apri eFootball e attendi il nuovo caricamento del gioco. Ora clicca sulla mia squadra. Quindi fai clic su piano di gioco. Icona della bandiera della scheda ora. Ora fai clic su impostazioni della squadra base. Ora fai clic sul nome della squadra, quindi inserisci il tuo nuovo nome base. Ora fai clic su abbreviazioni, inserisci il nuovo nome abbreviato. Ecco fatto. Hai cambiato con successo il tuo nome base in eFootball. Se questo video ti è stato utile, non dimenticare di mettere mi piace, iscriverti e attivare la campanella del notifiche per altri tutorial su eFootball. Grazie.